To di zuɣu sunna n-nyɛli kamani ni yɛli maa, ka lala sunna ŋɔ maa nyɛla yani mahjura indana, di ŋmanila ti bi kpaŋsili, di bi kpaŋsila di kabaranima maa. A mi lihi sɔhibinima bɛn daa niŋdi shɛm m-bala maa. Di zuɣu di tu kamata ka ti kpaŋ timaŋa n-neei lala sunna ŋɔ maa. Sayyidina Umar ni o bia Umar ni Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in bɛ daa nyɛla ban tooi niŋdi lala hali dahi ni majami'in nas ka bɛ tooi chani nimaani nti niŋ kabara maa. Bɛ mi niŋdi li mi bi sawtin aalin ka kpari bɛ kukoya zuɣusaa domin sunna n-nyɛli ka to nti neei lala sunna ŋɔ maa. Hali di ko pala di jiŋli gba, a gba yiŋa a ni tooi niŋdi li, a loori ni a ni tooi niŋdi li, a exercise shee a chaŋla di bimbo ka yi booni maa gba, ɛhɛn, a ni tooi niŋ li nimaani, training maa shee a ni tooi niŋ li nimaani saha biɛlifu ka a niŋ ka lan continue yaha lala dabisi ŋɔ maa puuni. Dabisi maa nyɛla din mali kalinli, di bi yaɣi lala ka a gba niŋ li lala dabisi ŋɔ maa puuni ka mali di laada maa insha-Allahu ta'ala. Mabi Musulimi, di be tuun shɛŋa puuni ti ni yɛn tum shɛli goli ŋɔ maa puuni, chira dabisa ŋɔ maa, biɛɣu pii ŋɔ maa puuni, ka di nyɛ tuun kara, tuun suma nyɛli, aliheri tuma nyɛli, anfaani tuma nyɛli ka adiini tuun puhiri ka adiini puhili. Kamani pun mi shɛm, dini nyɛ layya pabu, dini nyɛ layya pabu, ti pam layya. Al-Udhiya, layya pabu, sunna kpiini n-nyɛli fi qawli al-jumhur, jumhur al-ulama ban yɛtɔɣa nyɛla lala, ban yɛtɔɣa di nyɛla di sunna n-nyɛli, sunna n-nyɛli. A lihi kaman Imam Ahmad o riwaaya puuni di nyɛla sunna n-nyɛli, Abu Hanifa ni Imam Shafi'i di nyɛla sunna, amaa Imam Malik Ŋun bi zaya ni sunna n-nyɛ o ni nyɛla talahi n-nyɛ li. Bɛ mi yino kam bi kɔŋ bɛ yɛtɔɣa kaman ni pun yɛli dimbɔŋɔ la, khilaaf n-nyɛ li ka di kana bɛ sunsuuni. Jumhur ulama bɛ ni yɛli shɛm m-bɔŋɔ, ban nyɛ ban zoogi Abu Imam Malik ka o mali o ni yɛli shɛli di puuni. Naam, mabi Musulimi, kariŋgban kpeeni n-nyɛ li. Ti ni kana ti yɛli bɛ yino kam zaasa bɛ ni yɛli ni bɛ daliri shɛli insha Allahu ta'ala. Amaa din kuli beni nyɛla lala di yuli laya maa pabu maa, laya maa pabu maa ban mɔŋ yi yɛli ni di nyɛla talahi malila bɛ daliri, ban mɔŋ ni nyɛla sunna ka bɛ mali bɛ daliri. Ti pumpɔŋɔ mi ni bɔri ni n yɛli shɛli pɔi ka naan kana ti kpe di puuni dini n-nyɛ dini. Di tu kamaata ka dabili ka a ni yɛn kɔrigi binshɛɣu ŋɔ maa ka a kɔrigi li ni di saha. A mi ni yɛn kɔrigi li ŋɔ maa, nyin ŋun nyɛ ŋun yɛn pali layya ŋɔ maa, a yɛn kɔrigimi ni a maŋmaŋ nia ni a yiŋnima, a paɣiba ni a bihi, amaa soli beni ti a, soli beni n-ti a ni a zaŋ a ni bɔri so n-zaŋ pahi di puuni, kpiimba puuni n-nyɛ li bee ban ni be bɛ nyɛvuya puuni, a mali soli lala. Ka a yɛli Duuma Naawuni ni yɛn kɔrigi binshɛɣu ŋɔ maa m mini m paɣiba ni m bihi ni n ŋahinsi ni m bimbɔnima, a zo shɛb beni bɛ ni tooi kpe di puuni, a daŋ bɛ ni tooi kpe di puuni, hal ban kani bɛ ni tooi kpe di puuni, bɛ ni tooi kpe lala nia ŋɔ maa puuni. A niŋ fahimta? To amaa a kɔrigi li ka di nyɛla a dami M ba daa kani ka n yɛn pa n-ti m ba, bee m ma n-daa kani ka n yɛn ti pa n-ti m ma. Din malila yɛtɔɣa bihi di puuni biɛlifu ni kahigi li insha Allahu ta'ala. Afa nim yɛliya ni di yi nyɛla lala niriba maa niŋla wasiya, o niŋla wasiya, naam, ka o buni puuni ka o yɛli ni n yi ti kani a baŋ laabo Yi zaŋya n-deei m buni maa puuni yi polo buta ti yi vaai zaɣ yini n-zaŋ sɔŋ m-mali li pari laya tiri ma yuuni kam zaasa. O mali soli lala? Bee ka o yɛli, A, n daa mali petrol shɛli, ka lala petrol shɛli ŋɔ maa any business ka o yɛn mala, ka di nyɛla waqf ka o zaŋ zaŋ zali, bee o mɛla yili ka di rɛntira m-mali li sɔŋdi nandaamba ŋun bi diri di puuni gba, m-mali li sɔŋdi afa bihi, m-mali li sɔŋdi kpibisi, shɛba niŋla lala. Naam. Any business ka o yi niŋ ka di nyɛla lala nia ka o niŋ ka niŋli yaa ka o ti yɛli yaa to yi ti kani lala daabiligu maa puuni gba zaasa yi ni tooi mali di puuni shɛli m malili palila ya tiri ma yuuni kam zaasa. Talahi nyɛla o ni yɛ shɛm maa ni di tum tuma. Talahi nyɛla ni di tum tuma imma wasiya ŋɔ maa o ni niŋ lala ŋɔ maa o buni puuni ka o puli buta ŋɔ maa bee daabiligu maa puuni ka o yɛli ni bɛ zaŋmi di shɛli m-mali li pimli ya tim o. Din ŋɔ talahi n-nyɛli. Amaa di yi niŋ ka o bi niŋ wasiya, o bi sabi lala zaŋ sɔŋ ka ninsalinim maa puuni, o bihi puuni, o paɣiba puuni, o bimbo puuni, bee paɣa n-nyɛ o bihi puuni bee o dana ka o nyɛ kaman di di tu ni n pali la ya tiri o. Din ŋuna, ka ŋun kani faho ka o yɛn pari n-tiri lala nim maa. Afa nim yɛliya ni di gba zaa pala taali, o ni tooi niŋ lala. O mi niŋ lala ŋɔ maa di yɛn wuhirimi kadama di kul laɣim ka o mali sarati a kpim la. Di nyɛ shɛm bala. To amaa di yi nyɛla sunna, ti sunna ŋɔ ni wuhi yɛtɔɣ shɛli di be di kɔŋko. Sunna ŋun ni wuhi a shɛm yaa m mabia musulimi, ni a ni tooi zaŋ a paɣaba ni a bihi n-zaŋ ba niŋ di puuni. Bee paɣa nyɛla ka Naawuni lariga ka a gba ni a pari laya, a ni tooi zaŋ a yidana ni a bihi ni a biŋbɔnima n-zaŋ di puuni. Ka o daa bi nyɛla bɛ kanimi, a ba n-kani, a ma n-kani, a biŋbo n-kani, a daalifanim n-kani, ka a bɔri ni a zaŋ ba niŋ di puuni, a ni tooi niŋ lala. To di zuɣu a zaŋ ba pahi maa, dini n-nyɛ sunna. Dini n-nyɛ sunna maŋmaŋ. Amaa ka a woligi o kɔŋko piɛɣu n-da, M ba piɛɣu m-bɔŋɔ ka m pari tiri o, m ma piɛɣu m-bɔŋɔ ka m pari tiri o, domi wala n-kani yaha. Ŋun na beni, di pa taali, a ni tooi da n-ti o ka o pa, bee ka a zaŋ o pahi a pab maa puuni. O lan kani, a ni tooi zaŋ o pahi a pab maa puuni, ni ŋun kam zaa a ni bɔri ni o kpe di puuni ka o kpe di puuni. Amaa a woligi ti kpima din ŋun ŋuna sunna bi deei, di bi kana lala. Sunna di yi nyɛ sunna, di nyɛ sunna, niŋyami fahimta. Ti sunna bi kana lala, sunna bi kana lala, sunna bi kana la. Anabi sallallahu alaihi wasallam o daa bi niŋ lala. Ban doli o nyaaŋa bi daa bi niŋ lala. Ban doli bi nyaaŋa pa lala ka bi daa niŋ. Sunna bi kana lala. Bɛ yi daa zaŋ o pahi ŋɔ maa nyɛla Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni daa niŋ shɛm m-bala. N zuɣu a yɛn niŋ ka a yɛn ni n Duuma Naawuni haadha anni, n Duuma Naawuni n la yiŋ m-bɔŋɔ, n yiŋnima, n paɣiba ni m bihi bɛ gba be di puuni. A ni yɛn niŋ shɛm m-bala, sawa'un ban di ban kpi ni ban beni zaasa bɛ ni tooi be di puuni, amaa pa di din nyɛli ni a woligi, a woligi ti di a bi bo ŋun daa kani maa, di ŋuni pa sunna n-nyɛli ka a pa a da nahu bee ka a da di piɛɣu ni a ba ka a yɛn pa ŋolo ŋɔ ti a ba ka a yɛn pa ŋolo ŋɔ ti. Ŋolo ŋɔ maa pa zaandi m-beli, ti zaa daa tooi niŋdi lala tam shɛli. Baŋsim daa na ka ti, ti daa na bi nya lala baŋsim, ti daa tooi niŋdi lala. Amaa baŋsim ni ka ti na naai, aa. Anabi Ibrahima n-yɛl o ba, Yaa abati kad jaani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Pa taali n-nyɛ li, a bi mi yɛtɔɣ shɛli ka ti baŋ li ka lɛbigi, oo, n daa bi mi mi. Di ni nyɛ afanim pam ishikaali gba. Ŋun be lama ti yɛli ni o bi ni di khata'a puuni ka o daa be, o be lama ti yɛli li. O ni bɛn yɛli o al'umma maa lala, o gbibili mi chana. O gbibili mi chana, ka dɛdɛ mi n-nyɛli, ka vi n-nyɛli, ka vi n-nyɛli. A'imma madhahib al-arba'a bɛ shɛba daa tooi niŋla lala. Imam Shafi'i o daa mali, o mali aqwal, ka daa kawli ŋɔ maa ka booni li qawlun jadid wa qawlun qadim. O mi yɛlila ŋolo ŋɔ maa ka ti nya kaman ŋolo ŋɔ maa dini m-mali yaa dimbɔŋɔ ka o labina o niŋ tarajuɣu ka o mi kɔŋko n-niŋ lala ŋɔ maa. Amaana ilmiya m-bala. Baŋsim maa malila amaana. Di bɔrila aadalchi di puuni. A bi mi yɛtɔɣ shɛli, wallahi, ka niŋdi li, a ka taali Duuma Naawuni sani. Amaa a ti baŋ, labimina a ni nya afa maa ka a ti yɛli niriba, N daa gbibila masala yaa kaza, amaa pumpɔŋɔ n-nyɛ kamani pa di di m-bala maa, dimbɔŋɔ niŋ wula ti pa gbibi dimbɔŋɔ, pa yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Hali Alkur'aani malila nasikh wa mansukh. A ni nimaani bɛ Anabi sallallahu alaihi wasallam o daa yɛli ni sori kaai gbala. Anabi daa mɔŋla gbala kaabu, o daa mɔŋla gbala kaabu ka ti yɛli ni kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala fazuruha, n daa mɔŋdi ni yi di kaari gbala, amaa zuŋɔ n ti li rukhsa pa kaai n yɛ gbala maa maa niɣi. Ni a yɛli daadama maa ni daa gbubi shɛli ŋɔ maa di daa bi lu n-zahim ŋolo ŋɔ m-pa nyɛli ti gbubi dimbɔŋɔ ŋɔ maa, wallahu ta'ala alam. Naawuni zom ti nambɔɣu na niŋmi ti katari. Ti ka ti lihi binshɛŋa Duuma Naawuni ni yɛn ni ti mali pam layya, adiini yɛn ti mali shɛli pam di layya, dini n-nyɛ dini? Dini n-nyɛ raakumi ni nahu ni piɛɣu ni bua. Bɛ ni dibanahi ŋɔ maa bi pari lahiya, bi pari layya. To amaa ka lee garigari taba, ka di garigari taba, din gba yaa malila khilaaf. Afa ni yɛtɔɣa miligim ni taba di puuni buyi mi n-kuli nyɛli ka pam n-nyɛli. Afanima shɛba bɛ yɛn ni din gari di zaa laada dini n-nyɛ raakumi. Raakumi ŋɔ nyaaŋa piɛɣu nahi m-paya. Nahi nyaaŋa piɛɣu m-paya. Ŋun yɛn paya ŋuni n-nyɛ bua. Ŋun yɛn paya ŋuni n-nyɛ ashirku fi badana. A nyɛ ni baa ni bi niriba ayopɔin bi laɣim da raakumi, bi laɣim da raakumi dini n paya. Ni niriba ayopɔin bi laɣim da bimbo piɛɣu dini nahu dini n paya. A nyɛ ni maa ni bebo piɛɣu maa nyaaŋa ŋun yɛn paya yɛn nyɛla niriba ayopɔin yi laɣim da raakumi bee niriba ayopɔin yi laɣim da nahu din daa yɛn paya yaha. Ŋun yɛn bahi ni n-nyɛ bua ŋɔ maa, afanim ni yɛli shɛm m-bala, afa shɛba ni yɛli shɛm m-bala maa. Ka bɛ daliri nyɛla dini? Bɛ Naani sallallahu alaihi wasallam yɛliya ni nir kam zaa ŋun yiɣisi Alizumma dali ni o chaŋ jiŋli puuni ka chaŋ li first hours maa puuni ka o yi chaŋ li, domin ni bɛ pulila bunu. Nir yi chaŋ Zummaa puuni first hours maa, Duha saha maa n-kuli bala, binshɛɣu din gbaai kamani 7, 8, 8 polo to 9, first time time maa m-bala, ka a daŋ chaŋ jiŋli maa puuni yaa, a laara ŋmanila ŋun niŋ wula? Ŋun zaŋ raakum zaŋ mali sara, ka di wuhi ni raakum maa nyɛ bimbo ŋuni n-nyɛ piligu. Ŋun mi chaŋ second hours maa puuni ka o yi chaŋ li, o chaŋ li jiŋ maa puuni, o gba daŋya m-bala maa, amaa ŋun laara ŋmanila ŋun zaŋ nahu n-zaŋ mali sara, lala laara ka Duuma Naawuni ka o yɛn tu. Ŋun mi chaŋ li the third hours maa puuni, o laara ŋmanila ŋun zaŋ piɛɣu n-zaŋ mali sara, n-zaŋ piɛɣu zaŋ mali sara. Ŋun mi chaŋ li fourth maa puuni, o laara ŋmanila ŋun zaŋ nuu n-zaŋ mali sara. Ŋun chaŋ fifth maa puuni, o laara ŋmanila ŋun zaŋ galli n-zaŋ mali sara. Ŋɔ maa puuni piimi a ni bɔri shɛli. A bɔrila raakum laada, a bɔrila nahi laada, a bɔrila piɛɣu laada, a bɔrila nuu laada, a bɔrila gali laada. N ti a so a ni piyɛli din nyɛ tuuli ŋɔ maa, iin, naɣila yaa nti nyaŋ ka a bi tooi daŋ chandi. Bɛ daliri m-bala ka bɛ yɛli dini n-nyɛ din mali laa ka bɛ pini sɔŋsim din nyɛ din mali yaa m-bala maa, amaa kaafirinima zaa yɛtɔɣa n-nyɛ li. Kaafirinima zaa n-nyɛ li. To di zuɣu din kuli beni nyɛla, A'imma shɛba kamani Abu Hanifa ni Imam Shafi ni Imam Ahmad lala ka ban zaya lala ka ban zaya bin zaya shɛm n bala dimbɔŋɔ maa bin pili shɛm ŋɔ maa raakumi nahu piɛɣu naam ni ni di di yuli bini ŋɔ niriba laɣim niriba ayopɔin laɣim da nahu bee n laɣim da raakumi dini m paya din nyɛ bahu din nyɛ kaman bua naam bɛ ni yɛli shɛm m bala maa laara maa ni yɛn garigari tab shɛm m bala maa to di zuɣu din gari di zaa ha Imam Malik o pun yɛli kaman o yɛli ni kamani ŋun din nyɛla ŋun gari di zaa laada ŋuni n nyɛ piɛɣu n gari bɛ zaa laara ŋuni n nyɛ di ŋun nyɛ piɛɣu N-zaŋ nahi zaŋ pa, naan zaŋ raakum zaŋ pa. Imaam Malik o mazhab m-bala, o ra'ayi m-bala maa, lala ka o yɛli. Ka o gba daliri nyɛmi ni Anabi sallallahu alaihi wasallama o ni daa yɛn pa layya, o daa zaŋla piɛri ayi zaŋ pa layya. Dinzuɣu piɛɣu ka Anabi zaŋ pa layya. Anabi mi ku niŋ shɛli naɣ din nyɛ din gari di zaa din ka o zaŋ tum tuma maa. Zuɣu o gba daliri nyɛ shɛli m-bala maa. To amaa afa shɛba ban yɛn ni raakum n-nyɛ piligu ka nahi paya ka piɛɣu paya ŋɔ maa, Bɛ labisi yɛtɔɣa ti Imaam Malik ni Anabi sallallahu alaihi wasallama o ni daa zaŋ piɛɣu zaŋ pa maa daa pala binshɛɣu pahila rifqan bil umma, o daa la umma ka o daa zo nambɔɣu ka baligi ti ba. Di di yini ka o daa yɛn pari raakumi bee ka o yɛn zaŋ anahi n-zaŋ pa piligu bee raakumi ka o zaŋ pa piligu naan yi ka nimaani ka ti muɣisi al umma dama O mi ni ka zaaha ka Duuma Naawuni yɛn ti yi ku sokam mi yɛn bɔri o ni o zaŋ raakumi, dama a ni daa zaŋ raakumi zaŋ pa Lɛya. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallama, Duuma Naawuni daa baŋsi o shɛm m-bala maa, ka o nya ka dama di al'umma puuni faranim ti beni bee faranim beni, di tu kamaata ka o baligi n-ti ba, o di ni o muɣisi ba. Lala maa zuɣu ka o daa zaŋ piɛɣu, domin piɛɣu ŋɔ ŋmanila din niŋ mutawasit, ka sokam ni tooi deei n-da lala piɛɣu ŋɔ maa. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Ni afanima pam bɛn yɛli shɛm m-bala maa, amaa n Duuma Naawuni ŋuni n-nyɛ baŋda. Di zuɣu ti pun yɛli yi di lahi maa pam maa, afa shɛba yɛli ni di nyɛla talahi, ni di nyɛla talahi n-nyɛ lala bini ŋɔ maa di pabu. Ibn Taymiyyah ni riwaaya Imam Ahmad o riwaaya shɛli puuni lala n-nyɛli ni Abu Hanifa ni di nyɛla talahi. Lala ka bɛ yɛli. Ni di nyɛla talahi. To amaa bɛ daliri nyɛla Naawuni yɛli ni fasolli lirabbika wanhar, fasolli lirabbika wanhar. Lala aaya ŋɔ ka bɛ zaŋna n-ti zaŋ sapɔti bɛ yɛtɔɣa doori ni lala yɛli pam nyɛla talahi. N Duuma Naawuni yɛli ni fasolli lirabbika wanhar. O puhi jiŋli, o puhi jiŋli maa Naawuni niŋmi wula? Ŋun kɔrigim o binkɔrigili. Ka di wuhi ni kamani Naawuni niŋ o la amr Talahi m-bala maa, kɔrigima. To kɔrigim maa lee bi m-bo talahi m-bala maa. Di zuɣu lala ka bɛ yɛli ti, Nabi sallama, Naawuni daa yɛl o shɛm m-bala. Lala maa so ka bɛ yɛli ni di nyɛla di ni di nyɛla talahi maa, ni di nyɛla talahi maa. Bɛ lahi mali hadisi shɛli yaha, hadisi Jundub, ka di be Sahihaini puuni, be Bukhari puuni, ka be Muslim puuni. Anabi sallama ni o daa kɔrigila o binkɔrigili. O daa kɔrigila, o ni daa yɛn kɔrigi, o daa yɛlimi ni man kana dhabaha udhiyatahu qabla an yusalli, nir kam naa ŋun kɔrigi o binkɔrigili ka di nyɛla pɔi ni jiŋli, to ŋun niŋmi wula? Falyadhbah makanaha ukhra. Liyadhbah makanaha ukhra, to ŋun nyɛm di so dabam n-kɔrigi zali o zaani, maana o bi kɔrigi. Ŋun mi na bi kɔrigi, to ŋun kɔrigi ma. O gba yɛtɔɣa maa ni wuhila wula? Talahi m-bala ni di di pa talahi, o naan ku yɛli ni ŋun kɔrigi before jiŋli puhi ŋun labi kɔrigi. O naan ni di ku saɣi di ni nyɛla bimbo sara m-pu nyɛli. Naam, n zuɣu bi daliri m-bala, din wuhiri ni di nyɛla talahi n-nyɛli. Din wuhiri ni di nyɛla di talahi. N-nyɛli, di nyɛla talahi, lala ka bɛ yɛli ti. Ban yɛli ni di pa talahi maa, di nyɛla sunna kpeeni ka ti ni yɛli laa. Ban nyɛ jumhurul fuqaha, Imam Shafi ni Malik ni Ahmad, ban gba yɛli ni di nyɛla sunna kpeeni nyɛli, di pala talahi nyɛli. Ka ban gba bi kɔŋ daliri, bɛ daliri nyɛla dini, Annabi sallallahu alaihi wasallama o yɛli ni niri goli yi yina, Chimsi goli yi zani. Naam. Nhii. Chimsi goli yi zani ka yi so bɔri ni o pa layya, to ŋun di lahi pini o kɔbiri shɛli o di ŋmahi o nyinyɛri. O ni yɛn ni ka o bɔri ni o pa maa, waato o bɔri o bee niŋ wula o bee m-pa. Lala yɛligu maa wuhiri nyɛla bimbo sunna n-nyɛli ŋun bɔri ka o pa bee ka o bi niŋ wula ka o bi deei ka o bi pa. Dala ka bi deei ka bi yɛlli. Anabi sallallahu alaihi wasallama ŋun daa puhi solatul iidi, Jabir ibn Abdullahi yɛtɔɣa puuni n yɛli ni Anabi ni puhi jiŋli maa naagi, o yɛn doli Anabi sallallahu alaihi wasallam puhi jiŋli, ka Anabi ŋmaligi na ni ka bi zaŋ Anabi piɛri ayi maa na, ka Anabi daa kɔrigi lala binkɔbiri ayi ŋɔ maa ka yɛli ni, Allahumma hadha anni wa amman lam yuduhi min ummati, ni Duuma Naawuni ni kɔrigi shɛli ŋɔ maa n dini m-bala, ni n yiŋnim dini m-bala, ni n daali'umma puuni ban bi tooi kɔrigi. So ŋuni maa wuhiri kaman a bi tooi kɔrigi pa taali n-di n-yɛli hal a yi bɔri ni ni a kɔrigi ka mali di yiko gba ka bi kɔrigi, shɛba yɛli ni di nyɛla makruh n-nyɛli a bi kɔrigi, amaa ka taali n-di n-yɛli. Naawuni baŋsim ti zaasa, n Duuma Naawuni suŋ ti nambɔɣu. Din yɛn pahi nyɛla lala binshɛɣu mi ti yɛn kɔrigi ŋɔ maa, lala uduhiya ŋɔ maa, raakum n-nyɛ o, nahi n-nyɛ o, piɛɣu n-nyɛ o, bua n-nyɛ o, di tu ka o paagi yuun shɛŋa ti yɛn yɛli ŋɔ maa. Din nyɛla raakumi ka o mali yuma anu, shee o paai yuma anu zaasa. O mi nyɛla nahu ka o paai yuma ayi, o nyɛla piɛɣu ka o paagi chira ayɔbu, o nyɛla bua ka o paagi yuun muni. Afanim ni yɛli shɛm m-bala. Afanima bɛn yɛli shɛm m-bala, wa in kana shɛb gba yɛli shɛli dabam, amaa ti ni mi shɛm ka di tuhi din ka ti yɛli ŋɔ maa, din tu ni o paai yuun shɛli m-bala. Ni yɛn shɛli puuni nyɛla ban nyɛ bɛn kɔhiri biŋkɔbiri, bɛ gbubi amaana, bɛ zom Naawuni, bɛ di ŋma niriba ʒiri, o yɛn dala piɛɣu pa laya, ka lala piɛɣu maa, ka Naawuni chɛ ka lala piɛɣu maa ka o zoori yaɣi, amaa na bi paagi chira ayɔbu, di yɔhimmu, di yɔhimmu, di yɔhimmu. Nahi n-nyɛ o, o na bi paai yuma ayi, Amaa man niŋgbuna viɛnyɛliŋga, di yɔhim o yɛli ŋɔ Naawuni zuɣu, o na bi saɣi li yaa paɣibu. Nyin ŋun kɔhiri zaasa, zom Naawuni, ka a yi yɛli yɛlimaŋli a daabiligu maa puuni, a yi kana Duuma Naa niŋ alibarika niŋ di puuni. Laakira so zaŋ ka o yɛli ti, Fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Yi yɛli yɛlimaŋli, a yi kana Duuma Naa niŋ alibarika niŋ yi di. Alibarika niŋ yi daabiligu maa puuni, amaa a yi bi beni ka a yi sɔɣili ka bi yo yɛlimaŋli, a ni ka Duuma Naawuni chɛ ka khasaara ka di paagi a daabiligu maa puuni min haythu la tash'ur. Din lan beni nyɛla, di tu kamaata ka lala binkɔbiri ŋɔ maa ka bɛ mali alaafee, ka bɛ mali alaafee, ka bɛ mali alaafee. Di zalikpana puuni shɛli m-bala maa. Di zalikpana puuni shɛli m-bala. Ni sɔɣisili n-yɛli ni kaman binyɛra anahi beni di ku tooi pa layya. Binkɔbiri maa puuni, bɛ ku tooi pa layya. Binkɔb so ŋun mali nimbili yini ka di yi polo ni, ka ŋun kul nya o ka o ni baŋ ni nimbili yini ka o mali dimbɔŋɔ maa di bi ne, o bi pari layya. Ŋun nyɛ bara ka barigu maa yi polo ni, sokam baŋya ni bara m-bala maa, di bi pari layya. Anabi sallallahu alaihi wasallam ŋun wuhi ti shɛm m-bala maa, ŋun luri wɔbili wɔbili ka di yi polo ka sokam daa baŋ ni kaman o lurila wɔbili wɔbili, o bi pari layya. Ŋun nyɛ ŋun kul deei n-nyɛ kaman zaɣ gbariŋ zaasa, n-hi, hal o bi tooi chani viɛnyɛliŋga, dini o lan zaaha m-bala, o kul kɔɣisikɔɣisimi, o ka kpam o niŋgbuna puuni, o ka nimdi o niŋgbuna puuni, ayi, nyam ŋun mali kpam viɛnyɛliŋga, ŋun tibisi viɛnyɛliŋga, adiini ni bɔri shɛm m-bala maa, a mi yi kama ka taali n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li, o yuui shɛŋa beni ka di be biŋkɔbiri maa puuni, amaa di bi mɔŋ ni a zaŋ o pa layiya. O mɔŋ ni a zaŋ o pa layiya, bɛ yɛtɔɣa di bala. Naam, ihi, bɛ yɛtɔɣa di bala. A ni tooi zaŋ o pa layiya, tɔ amaa di so yi beni, nyin chɛl o ka zaŋ ka deei ka zaŋ ŋun beni maa mali alaafee maa zaŋ pa. Ŋuni n-nyɛ ŋuni? Kamani ni binkɔb so ŋun yilli kabigi bee ŋun deei ŋun deei wula ka booni ŋun deei ŋun yilli kabigi bee ŋun tibili. Ŋun tibili chii, ŋun tibili ka di chii n-kuli ŋmaai zaa bahi gba, a baŋ la bo? N yaa ŋun kali zuli. Di maa bi duɣila lala bee binshɛɣu ni ka bi ŋmaai zuli maa. O ni tooi pa layya, o ni tooi pa layya, o ni tooi pa di layya. Amaa a yi bi nyɛla o, amaa o ni tooi pa layya. Amaa bi yoi ka a zaŋla ŋun niŋdi ŋun maali alaafee viɛnyɛliŋga n-zaŋ pa layya. Ŋun gba zinli chi, ŋun gba di, ŋun gba tibili chi voli. Din bi chi, di chibila voli. So ni tooi chib voli maa ni o dalim o. Naam, ni o dalim o. Binkɔbigu nahi n-nyɛ o, piɛɣu n-nyɛ o, ka o dalim o lala, ŋɔ gba o ni tooi pa, o ni tooi pa layya, pa taali n-dee n-nyɛ li. Din lee beni nyɛla, binkɔb so a ni pii zali ni o yɛn nyɛla ŋun yɛn nyɛ a ni yɛn mali so niŋ pa layya ŋɔ maa, lala binkɔbigu maa, afa ni yɛliya ni lala binkɔbigu ŋɔ maa tuya kamaata ka di bi tu ni a kuhi o. Bɛ maana, Chimsi bila goli puuni bɛ chimsi n-zani ka a yihi o zali na bee ka a tiri piɛɣu ŋɔ maa ŋuni ka yɛn zaŋ pa layya bee a di o mi na n-layya piɛɣu m-bala bee nahu n-layya nahu m-bɔŋɔ ka a ti kɔhiri o. Lala maa di bi niŋ kamaata, di bi niŋ kamaata, di bi niŋ kamaata, di kuhi o yaha, di lahi kuhi o yaha. Naam, naɣila yɛtɔɣ kpeen shɛli n-kuli kana ka a ka n-yɛn niŋ shɛm, barigu n-nyɛ li, samli n-nyɛ li, ka a yɛn yo samli, di be di kɔŋko, amaa ku di sala di a yɛn kuhi o mi. La, lala maa di bi niŋ kamaata. Naɣila a yɛn zaŋ o mi taɣi so, ni a yɛn zaŋ o mi deei n-change so, a nyami ka so beni gari o ka a yɛn zaŋ o deei n-taɣi so bee ka o viɛli gari o ka a yɛn zaŋ o taɣi so. A mi zaŋ o ti so hadiya, free, n-lahi paɣi n naba ŋɔ maa, amaa n-zaŋ ti a zaŋ pa. Lala maa di gba zaa di bi niŋ kamaata. Adama Naawuni ka a pun ti li, Adama Naawuni ka a pun niŋ wula ka a pun ti li. A pun niŋ niya a zaŋ ti Adama Naawuni, ka di kpala Adama Naawuni sani. Naam. Kɔrigi maa mi malila di saha, kɔrigi maa malila di saha. Saha din ka bɛ lee kɔrigi, bɛ kɔrigirila ti puhi jiŋli naai. Limam naaya ka kɔrigi ka sokam naai di shɛhira di saha maa, kɔrigibu maa pilim maa. Di mi ku yɛn benimi hali ni goli biɛɣu 43 dali. Biɛɣu 43 dali ka di yɛn kɔrigi n-endi. Dindali maa n-yɛn nyɛ kɔrigibu maa naabu din ka boli Ayaamu at-Tashriiq. A bi yi kɔrigi naai lala nimdi maa, wula ka a yɛn niŋ li, m mabia? Di zaŋ di zaa zaŋ n-niŋ a garo lɔŋ ni. Adiini wuhi ma ni a pum li ʒii buta. Amaŋmaŋa a ni di shɛli, ka zaŋ shɛli mali sara, ka shɛli lɛbi di pini, ka a tooi chim zaŋ zali a duu gba. Niriba yi kpɛra ti puhir a ka a piiri di n-tiri ba. Ŋuna ŋɔ maa hadiya m-bala maa. Bee ka a pakeeji li bɛ ni chimchim li maa takeaway ni ka zaŋ zali a ni tooi ti shɛba, a ni tooi zaŋ tim ti ti so gba o yiŋa ka di nyɛla bo. Ka sara n-nyɛ din ŋɔ, din nyɛla bimbo, din nyɛla pini. Di nyɛla pini zuɣu buta maa ka a fani yɛli ni a deei a niŋ li. Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni daa niŋdi shɛm m-bala maa, o ni daa niŋdi shɛm m-bala maa. N Duuma Naawuni o dolsi ti zaa naŋgban yiŋga. Naawuni liri ti zaasa deei daashili ka niŋ ti katari ni adiini maa di dolibu. Mas'ala shɛli ni bɔri ni zaŋ pahi nyɛla paɣa kɔrigili. Paɣa, o ni tooi kɔrigi layya bini? Iin, o ni tooi kɔrigi. Ŋun dee mi kɔrigili ka haraam n-nyɛ li ni paɣa kɔrigi bini ka a di li. O ni tooi kɔrigi, o ni tooi kɔrigi. Hali o yi mali haida ka mali suhukpeeni, paɣa ni tooi kɔrigi, o ni tooi kɔrigi o maŋmaŋa. Ŋun di yi mi ni tooi, ŋun di yi mi kɔrigibu maa di, o mi kɔrigili ka mali suhukpeeni. Hali kɔrigili maa gba, hali dabisi shɛli beni ka ʒi kɔrigili, di mi di bi niŋ kamaata ni a ʒi ka kɔrigira. So mini kɔrigi bini hali ka di ti lan maai niŋ bɔɣu, o ʒi kɔrigili, o ʒi ŋmaabu maa shee bee suu maa bi dira, di bi niŋ kamaata. Saha suu maa ka di diri viɛnyɛliŋga ka a kuli suui 1, 2 ka labi ka di leei ka o vuhi. N Duuma Naawuni niŋ ti ka tari, Naawuni zuɣu ti niŋ bɔɣu. Ɛɛ, ti saha maa nyɛla binshɛɣu din vuri chana ka m bɔri ni n kpe ti Eid maa gba zaa puhibu puuni. Domin Solatul Eid maa di gba puhibu ni nyɛ binshɛɣu. Hali shɛba yɛli ni di nyɛla talahi ka shɛba ni di nyɛla sunna n-nyɛli. Naam, ba'd al-ulama bee ni jiŋ Eid ho ka Eid al-Adha kɔŋko chuɣu dibaayi maa zaasa maa ni sallallahu alaihi wasallam ni chaŋ Madina Di daa na kani, a na paai ka bɛ mali di shɛŋa diɛmdi lala yuuma ayi maa puuni, ka o daa yɛli ba, N Duuma Naawuni tiɣi lala dabisa ŋɔ maa, dini n-nyɛ Eid al-Adha, Eid al-Fitr ni Eid al-Adha, ka pa m-puhiri di lala Eidnim ŋɔ maa, ka ti bi daa mali li mi di n-kpɛrita. Di zuɣu baŋdiba maa shɛba yɛtɔɣa wuhiri ni Ban nyɛ ka chuɣu maa puhibu ka di nyɛla talahi n-nyɛli ti yɛn ti puhi chuɣu, di nyɛla talahi ti yɛn ti puhi chuɣu. Imam Ahmad o mazhab puuni daliri yɛtɔɣ shɛli be di puuni, ŋɔ yɛtɔɣa nim puuni zaɣ yinga m-bala maa ka o yɛli ni di nyɛla talahi n-nyɛli ti puhi al-salatu al-Eid. Bɔzuɣu ka o yɛli ni talahi n-nyɛli? Bɔzuɣu ka ti yɛli ni talahi n-nyɛli? Bɔzuɣu Imam Ahmad ka ti bɔhiri ŋɔ maa, Ya Imam, a yi ni talahi n-nyɛli, bɔzuɣu ka di nyɛ talahi? A mali daliri? Ŋun n-yi mali daliri. N daliri nyɛmi, Anabi sallallahu alaihi wasallama o daa niŋla paɣaba fooru ni bɛ yimna ti puhi jiŋli chuɣu dali. Eid al-Adha n-nyɛli, Fitr n-nyɛli, bɛ yimna. Hali ŋun mali haida gba ni ŋun gba yimna. N gba zaa sa yimna nti nya lala alkhairi ŋɔ maa, ka n nya bɛ yɛn niŋ a du shɛli ka o saɣi a dua ŋɔ maa. Amaa paɣ shɛba bɛn mali haida ŋɔ ŋuni yaa, bɛn be yɛn puhi jiŋli, bɛ niŋmi wula? Bɛ kaɣimi n-za kpaŋ ha n-di yɛli na ka bɛ niŋ a dua ka bɛ deei ka bɛ saɣi. Ka dini m-bala ka ti niŋ ŋɔ, bɛ ku niŋ sallama jiŋli maa puuni bee n-niŋ kutuba ti pun ŋmaligi wuriwuriwuriwuri a du din ka a saɣi nimaani. Din ka a saɣi nimaani. Di zooya pam ka bɛ ku niŋ sallama maa ti yɛn yiɣisimi. Bɛ ku pili kutuba bɛ yɛn wurindimi, ŋɔ maa mi pala didi, ka didi n-nyɛli, ka didi n-nyɛli. Ti mali zani viɛnyɛliŋga. Naam, lala kutuba ŋɔ maa pala talahi. Lala sunna maa di pala waajibi n-nyɛli, kamani di wumbu ka n yɛli maa, a ʒini wum li, din pala talahi. Naam, sahih, sahih. Amaa pa didi n-nyɛ ti niŋ shɛli ŋɔ, ti tim adiini maa jilima, ka ti afanim maa gba zaasa jilima. Yi zuɣu ka afa maa be nimaani, yi zuɣu ka lima maa be nimaani, ka bɛ zuɣu ka a zɔra. A ni ŋmaligi maa, sokam maa yɛn ŋmaligi, ŋun lee lan kpalim ŋun kutuba maa yaha. Yi ni kpe Naawuni taali di puuni. Yi kpe Naawuni taali di puuni. Bɛ yɛn ni ka talahi n-nyɛli ŋɔ maa, di nyɛla fardu kifaaya n-nyɛli. Naam, ti wumya. Amaa di yi niŋ ki zaa yi zo yɛtɔɣ kara m-bala nimaani, n Duuma Naawuni tum ti nambɔɣu. Din lan pahi nyɛla, di tu kamaata ka, di tu kamaata ka ti dii ti diri nachiinsi n-chani jiŋli maa puuni. Ti dibu nachiinsi chani jiŋ maa puuni, di ye neen shɛŋa din bi pirɛsi, lala maa di bi niŋ kamaata. A malila yiko ka a ye a da neen pala, ka a da dee neen pala, ka a she neen pala, a mali yiko m-bala maa. A mi yi ka yiko, din kuli nyɛ a dini maa ka a mali mali viɛnyɛliŋga m-paɣili ka di viɛli viɛnyɛliŋga ka a yɛli chaŋ jiŋli maa puuni. Lala dee Salatul Eidain ŋɔ maa n yɛrila Eid al-Fitr, Eid al-Adha, afa ni yɛli ni zaa saha nyɛla zaɣ yini. Tinim n-woligi woligi li, tinim n-woligi woligi li, ti daŋdila dimbɔŋɔ puhibu ka naɣisi dimbɔŋɔ pa ka di mi n-nyɛ li. Aai, di zaa nyɛla yim, di puhirila saha yini, di puhirila saha yini. Waqtu duha, walusa saha ka di piina. Ɛhii, waqtu duha, din tooi pili di saha. Di lee ku wala n-niŋ ka ti puhi suba ayi naai ka wuntaŋ maa yina, wuntaŋ yi ku wala n-yina, ti ni tooi puhi di saha. Naam, half six, 6:30 ti puhi. Jiŋa maa zaa ti ni tooi puhi li. Eid al-Fitr ni Eid al-Adha ti tooi puhi di saha. A nya nimaani yɛtɔɣa, amaa afa ni yɛli ni di daŋ puhibu maa dini nyɛ mustahabi. Di daŋ puhibu di nyɛ mustahabi. Ba mi naɣisi di nyɛla makruhu ka taali n-nyɛli. Bɛ yi daŋ puhibu fine, bɛ yi naɣisi li fine. Hal yi puhi li 9 o'clock, 10 o'clock di ka taali. Hal yi puhi li 11 o'clock di ka taali. Di saha yirila Azafar saha yi ti kpe. Azafa saha yi ti wali n-kpe ŋɔ ŋuna, din ŋɔ ŋuna jiŋli maa puhibu zaa sa saha din gba di yaɣim maa. Naawuni n-nyɛ baŋda. Naawuni di yɛn ti suhigu, dama Naawuni o zom ti niŋ bɔɣu. Ti ni yɛli shɛli biɛla ŋɔ maa. Naawuni niŋmi alibarika niŋ, Naawuni shɛhira niŋ anfaani. Ti mi ni yɛli shɛli ziŋ, n Duuma Naawuni, ti suhir a mi. Ninsalinim n-nyɛ ti, karimbihi n-na nyɛ ti, n Duuma Naawuni mali ti ti. Naawuni zaŋ ti na m-bɔh o. Ti mi yɛli shɛlikam zaa sa, ti niŋ la sokam ni marahaba. N yɛli shɛlikam zaa ka di bi niŋ dɛde, nyin kooli ma yɛli ma a ni yɛli shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila man bi nya li la, a di lihi luɣili yaaka zaa. A di luhi luɣili yaaka zaa, di ŋmanila afa ni yɛli n-ŋɔ bee ka a ti ma marijihi maa, ka n gba lihi ni laba ti yɛli niriba ni daa yɛli n-ŋɔ la. N daa fa ni n teei ma n yɛli ma ni ŋɔ maa di bi niŋ viɛnyɛliŋga. M mali li, m mi mali li, ni mali shɛm m-bɔŋɔ maa. A mi yɛligu maa bi wuhiri ni fainali m-bala. A yi yɛli n gba yɛn lihimi n yi lihi ka di nyɛla o waa yɛn shɛm ŋɔ maa yɛlimaŋli ka a yɛli ŋɔ maa, a daliri maa mali yaa, wallahi, ni doli li. Di mi ka yɛn lan yɛli a yaha mini a sunsuuni, a yɛn shɛm maa n lihi li, m mi ni lihi maa di ŋmanila a gba ni lihi ŋɔ ka ti nya nya. Wallahu ta'ala a'lamu. Naawuni di n-ti suhigu, dama Naawuni zom ti nambɔɣu. Musulinima, dama Naawuni larigi n-ti buni din mali alibarika. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni tim ti yiko chuɣu ŋɔ maa puuni. Dibu ni nyubu ni sobu ni yɛbu di beni duma Naawuni sani. Naawuni niŋ ti li ka tari ti a suhu duma Naawuni ti tiŋgbani ŋɔ maa. Naawuni tim ti suhudoo bibiɛhi. Naawuni tim ti nasara bɛ zuɣu ni. Duma Naawuni tim ti nasara bɛ zuɣu ni. Tiŋgbani ŋɔ maa duma Naawuni guli li n-zaŋ ti ti. Biɛhigu miya tiŋgbani ŋɔ puuni. Ti suhu duma Naawuni, Naawuni tim ti faako. Naawuni tim ti faako. Ban mali tuma tumda, Naawuni mali alibarika niŋ. Ban ka tuma tumda, Duuma Naawuni yihim bɛ tuma polo ti ba. Bibiɛhi maa mi, Naawuni ti suhiri a Naawuni yihim ba di puuni, Naawuni yihim ba di puuni. Musulinim zaa ni ŋmani yiŋga, Duuma Naawuni sɔŋsi n-ti ti paɣiba ti bihi, Duuma Naawuni guli ti ka ti yɛli biɛri di dundona puuni, Duuma Naawuni ti ti suhudoo luɣili kam ti ni be, Naawuni ti ti suhudoo. Radio stations maa zaaha, za Radio, Justice ni banima ban kam kpaŋsiri adiini maa ni bɛ naan kpaŋsim bɛ yɛla tiba. Bɛ ti tuma zuɣuri maa zaasa ni bɛ naan ti suhira mini di bɛ naan guli li tiba buɣim dili zaɣ biɛɣu kam zaasa ni bɛ naan ti suhira ni bɛ naan guli li ti ti yinsi naan guli li ti ti Naawuni zom ti nambɔɣu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.